Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пазох мин позымның кӧзідіглерімні узаратчам, чоох парча поэзиядаңар паза литературадаңар, пӱкӱле алза, чоохтапчам мин позымның кибелістерімнеңер. Пу кӧзідігде ам чоохтап пирерге сағынчам, ноға мин парыбысхам литературный институттаң. Анда мағаа кӧмес ӱгренерге киліскен, кӧмес ӱгренерге теені пір ай, я. Че мин пурнада алғыстабызарға итчем Галина Григорьевна Казачинованы, мағаа ол оңдайны пирген ӱчӱн, ол литературный институттың пасхыстарынҷа пар киліп, андағы тузыны кӧмес позыма сирт поларға оңдай полған ӱчӱн, я. Че, сынап чоохтазам, мин оңдайлы читір пирерге сағынчам ӧӧн мотивациямны или ӧӧн сағызымны тіпчелер, я, мотивация орыс сӧздең. Ӧӧн сағызымны, ноға мин литературный институтсар кіріп, анаң парыбысхам. Мында пу пір саринаң чуртас танығлары, че ӧӧні чуртас танығлары нимес, а ол поэзия хоостыра пӱдірілчеткен хайдағ-да сизініс пе, алай ба логика тіпчелер, я. Ну, кӧрімге алза. Кӧрімге алза, литературный институтта, я, ӱгренгеннер пістіңнернең алза, тадарлардаң алза, кемнер? Моисей Романович Баинов ӱгренген, я. Михаил Еремеевич Кильчичаков ӱгренген, пасхалары даа. Литературный институт ол аның ӧӧн смыслы хайдағ, ӧӧн сағызы чізе кізіні чайаачы оңдайға кӧніктіріп, я, кізіні ӱгрет саларға пазарға. Чайаачы оңдайын кӧдірерге. Че пар мындағ ниме. Сынында, мин чоохтапчам иң пӧзік танығлар хоостыра. Сынында поэт поларға хаҷан даа кізіні, поэт поларға кізіні ӱгрет полбассың. Ол ӱгреділҷең ниме нимес. Ам алза, ну, кӧрімге алза, я. Килкім дее поэт пасхазын ӱгрет полбас. Паза пір килкім поэтін чізе. Ну, кӧрімге алза, Пушкин ӱгрет полбасчых Лермонтовты. Пу даа орыс литературазын алза. Ол киліспес нимелер. Хам хамны ӱгрет полар, че поэзияда ол пасха ниме. Поэт поэтті хаҷан даа ӱгрет полбас поэт поларға. Ноға? Соондағы килчеткен килкім чайаачы кізі ол хаҷан даа алнындағызынаң тоғыр парча. А ӱгреділче ниме, пар ниме ӱгреділчелер. Ну, кӧрімге алза, я, пар хайдағ-да оңдайлар, таптал парған оңдайлар. Ағаа ӱгрет поларға чарир, пар ниме. А чох ниме ӱгрет полбассың. Поэт кемдір ол? Ол чох ниме, чох чирде, я, мындағ сӧл чазыда тіпче, Моисей Романович, ол сӧл чазы теен пустыня тіҷең. Сӧл чазыда, суғ чох чирде, пірдее ниме чох чирде, хайдағ-да ӧзімнер ӧскіріп алып, аны оңдайлаҷаң, чайаачы оңдайлығ кізі. Иди хаҷан даа чоохтап полбассың, вот мында мындағ ӧзім піди ӧзер, ну, мындағ чайаачы мындағ оңдайнаң пазарға кирек, мында піди, я. Пушкин хаҷан даа чоохтап полбасчых Лермонтовха хайди пазарға. Ол хаҷан даа, ол иділбес нимелер. Моисей Романович таа хаҷан даа мағаа чоохтап полбасчых хайди мағаа пазарға. Ноға минің оңдайым саңай пасха, и Моисей Романович ол нимелерге читпеен, ол аның сағызы кӧгізіп полбаан. Аннаңар килкім поэт поларға хаҷан даа ӱгрет полбассың. Ол ӱгреділҷең ниме нимес. Ол иң ӧӧні. Кем аны сизінче, пілерге кирек. Килкім поэт килзе, ол хаҷан даа килче, тіпче: мин килдім, мин илбексім, минің алнымда полғаннар полар, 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 че оларның соонда мин килдім. А мині истіңер, а мин чоохтанчам сірерге, минің оңдайым, ол саңай пасха полған минің 2000 чыл ползын ма, 10 000 чыл ползын ма, ол пасха хазналарда ползын ма, тіллерде полған поэт, че минің оңдайым пасха. Тӧӧй нимес. Мына пу ухаанҷылас теені, ол пророчество теені, ол оңдай чізе. Ол андағ ниме, аннаңар даа поэт поларға хаҷан даа ол ӱгрет полбас. Мин дее пірдеезін ӱгрет полбаспын, кӧрімге алза, позымның синінҷе дее, я, пасхазын піди, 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 піди пас мин тирім, кӧрімге алза, ямбтаң пазарға кирек, я, анда силлаботоникаларны ары чоохтап пирем, ол технический ниме теені. Че ӧӧнін, чайаачы ӧӧнін ӱгрет полбас, ол иң ӧӧні. Мин ниме парғам ӱгренерге литературный институтсар? Мин андар ӱгренерге парбаам. Мин андар чӧргем кӧріп аларға. Но ниме, хайди, хайдағ тыныснаң тынча кидеркі цивилизация. Кидеркі цивилизация теені ол пілдістіг Москва, я, аны тіпчелер второй Рим, я, третий Рим. Просто. Третий Рим. Пастағы Рим ол античность, я. Кӧдірілген килкім культура. Ікінҷі Рим, аны тіпчелер Византия, я. Третий Рим, Москва. Москва ол символ, мындағ символ, пу пурунғыдаң килген прай пілістер, я, прай хыйға нимелер анда ам чыылысхан полчалар, я. Аннаңар даа прайзы пӱӱнгі туста кӧрчелер Россия хазназынзар, ол мындағ, кӧбізі ам даа тіпчелер, Россия мындағ духовный, пу чӱрексініс, я, чайаачы чӱрексініс, пу сілігнің иң матлым оңдайлары ам пу Ӱзінҷі Римде. Че кӧріңер, хайдағ хынығ ниме пасча Мандельштам, Осип Мандельштам. Аның кибелістері пар. А дальше «Посох моя свобода», я. Мин аны хығыр пирем орыс тілінең. «Посох мой, моя свобода, сердцевина бытия, скоро ль истины народа станет истина моя? Я земле не поклонился, прежде чем себя нашёл. Посох взял, развеселился и в далёкий Рим пошёл». Мына пу Рим, пу таңма ол кидеркі чонның пілінізі, ол кидеркі чонның оңдайы, я. Рим теені прай піліс чир ӱстӱндегі тартылча ол пурунғы античность теен піліске. Ам кӧріңер, килче Илбек чазыда ӧскен хайдағ-да наа типче ухаанҷыл кізі, я, пророк орыстап килді. И ол хайди сағынчалар, ол Ӱзінҷі Римзер парар ба ӱгренерге? Парча, я, алча, че ол тіпче: чох, мин Ӱзінҷі Римнің пілістерінең тузаланып, мин килдім позымның нимелерімні чоохтирға. Кӧр полам хайди анда, а кӧдірерге постың оңдайын, я. Ол Илбек чазының ухаанҷылы киліп, ол сағыстаң киліп, ол кӧр поларға килче Москвазар. Иди пістің андар чӧргеннер ӱгренерге Моисей Баинов. Ӱгренерге, кӧрерге, хайдағ анда ниме пар. Валерий Майнашев иди тиктең андартын парыбысхан, ол пастағы курстаң сығара где-то полып анда, ол килген, ол кӧрче, кем анда чыыл парған, я. Кӧбізі андар килчелер ниме, Москвада тудыл халарға, ну, бомонд тіпчелер, я, ол, мындағ хыйғаларның аразында, піди чыстыл чӧрерге, ол хынығ ох за пір саринаң, я. Оларның сағыстарын сиртіге чізе. Че сын чайаачы оңдайлығ кізі, ну, кӧбізі ол чыстыл чӧрчеткен кізілернің аразында кӧбізінің пілістері тирең нимес хаҷан даа. Хыйға кізілер олар хаҷан даа асхынах. Ол амох пайзы даа, я, чайаачы оңдайлығ кізілер. Аннаңар мин парыбысхам. Мин парыбысхам ноға. Мин искен полғам, полған полғам Юрий Кузнецовтың семинарларында. Хаҷан мин аны семинарда киліп, аның кибелістерін, но ниме ол чоохтапчатхан, истіп, кӧре-кӧре, я, исте-исте килгенде, мин ол нимелерді мағаа прай пілістіг полған, мағаа ол наа ниме полбаан, хайхастығ ниме полбаан. Мин сағын салғам піди. Мин чоохтаан ползам, ол нимелерді, мин сағынчам, хайғай артых чоохтап пирерчем ноға. А Юрий Кузнецов ол кидеркі чонның цивилизацияның пілістіг кізі, ол пілбинче Илбек чазының хуйахтарын пілбинче, оңдайларын пілбинче, ол пілбинче наа цивилизацияның сизігін, тынызын пілбинче тіпче, я. Хайдағ даа чапсых тадин пілбинче. Ол кӧнік парған античностьтаң сығара ӧскен, кибірлі ӧскен пайзы оңдайларына. Аннаңар мин анда Юрий Кузнецов ла полбаан, анда пасха хынығ профессорлар полғаннар, мин аттарын ам піліглебинчем. Оларның пірсі Зиновьев, илбек писатель, социолог, я. Аның семинарлары, уроктары хынығ полҷаң, лекциялары. Че мин пазох та чоохтапчам, ам Илбек чазыдағы ӧскен кізі, тадар кізі, Моисей Баиновтың соонаң килген кізі, ам тіпче, пу кидеркі чонның Ӱзінҷі Римдегі улузына килді пасха наа ухаанҷыл оңдайлығ, тадар оңдайлығ кізі. Минің, ну, ол кізінің чізе, Илбек чазыда ӧскен кізінің пілістері чир-чайаанға толдыра синінҷе илбек. Андағ сағыстығ. Мына ӧӧн сылтағ, ноға мин парыбысхам литературный институттаң. Ну, пілістіг, хайди даа чайаачы кізі, ол позының оңдайын хайди даа толдыра сығар пирерге сағынча. Анда хырғыс оол полған. Хырғыс оолнаң адам чоохтасчабыс. Нурлан ады, вот фамилиязын ундут салтырзым кем. Ам чоохтасчабыс. Прай ирт парды. Ам хайди полаң, мин тіпчем, мин нанарға ибзер. А ноға нанарға? Мин тіпчем, мин ағаа тіпчем, Нурланға. Пілчезің бе, тіпчем, пістің тадар чирінде илбек кибір. Пурунғыдаң сығара салылған тастар даа, я, мічіктіг тастар пістің пар. А пу кидеркі чонның кибірі хайдағ, ол чаҷын технологияларның тузаланчатхан чон. А мин тас технологияларынаң тузаланчам, мин чам парым ибде тасха кибелістерім ох киртерім, анаң пазарым, я. Ну, ойнап чізе. Анаң ол хырғыс оол піди: «О, я щас напишу стихи о хакасе, который хочет писать стихи в камне». Мындағ сағыс полған, мындағ сағыс полған, мындағ мотивация полған минің пу литературный институттаң чізе. Мин сағызымны ам тоосчам піди, мин санапчам, поэт поларға кізіні хаҷан даа ӱгрет полбассың. Ол ӱгреділҷең ниме нимес. Ол чайалчатхан ниме, аны кізі позы сизінче, наа килген поэт хаҷан даа килер, ол пасхаларын ӱгрет сығар. Ам килді наа тус. Ам килді наа оңдай. Ам піди сизінерге кирек, ам піди поларға кирек. Кӧбізі киртінминчелер ағаа, ноға ухаанҷыл кізі хаҷан даа пір алтамға пурнада парча, пу чонның сизіктеріне, чонның эстетиказына, чонның кӧнік парған, пу чайаачы оңдайларына кӧнік парған кізілерге. Ну, кӧрімге алзам, пӱӱнгі туста прайзы пілчелер Пушкинні. Че ноға Пушкин хыйға, аргументтерін таппинчалар. Чоохтап полбинчалар, сизін полбинчалар. Олар пасхалары хоостыра тирлер, я, Пушкин хыйға, ноға, пасхалары кӧбізі дее чоохтанчалар. Аргументтер пілбестер. Пушкиннің соонда кізі килче тіпче. А Илбек-Чазының оңдайлары пасха Пушкиннің хыринда. Че алғыс ползын сірерге искен ӱчӱн, сірернең хада полған Сибдей Том, чоохтар ам даа иледе. Анымҷохтар.